inyanga yothini September. amen ngifuna ethemba noba singakhona sizoba yi-10 phaa sezoba yi-100 ngenxa ntoni Yathemba. sezakhona sizoba yi-1000 phaa ngenxa ntoni Yathemba. kuseza yomntu aye ngeyakhe imoto phaa ngenxa yoba sinantoni Sinathemba. if awunalithemba yokuyazulela imoto sobe nontu amen Amen. if awunayo ithemba yoba uyawuzibela endlini ozibena Amen. amen Amen. but if wanethemba ndizawuba naso isitem zothini Zabanaso. Amen. Amen. abantu abangenathemba bavele babale imali aqolokheyileni phanganisa baphangelayo imali etransport emsebenzini le yobhatala imali zabantwana esikolweni le yobhatala amasingcwabane le yobhatala i-DStv le yobathenga ukutya iphelele imali nayo amen Amen. lo mntu ufuneka okhile lo Amen. lo mntu ufuneka ayenze izatifiketi zakhe afunde Amen. amen Amen. lo mntu abale imali iphele ngenxa yentsebenzisi zakhe amen Amen. emva koko athi imali incinci iphelile futhi Amen. ngenxa yengxano zobafuna ndithenge umbane bendlini Amen. amen Amen. funeka ndithenge iseko hlathe impahla Amen. ngoba imali ayikho oweliseyitheni Amen. laa mntu lo akazukwazi uzakhela umzi wakhe tu Amen. akazibona zinempahla zomnxiba amen Amen. ngoba akanathemba Akanathemba. kanti umntu onemali encinci xa enethemba usebenza kubonakala imisebenzi yezinto ezinkulu ade edlule nabantu abapeya imali ezinkulu epeya imali encinci ngenxa yoba unantoni Unathemba. haleluya Amen. unethemba if ndayithatha i-1 cent ndayibeka apha every day la 1 cent ngomso yi-2 cent ngomso Amen. yi-3 cent Amen. ngomso iyenyuka oko xa ingunyaka seyenzile 1000 Amen. amen Amen. xa uqala i-500 ngenyanga thatha noba yi-50 rand Amen. amen Amen. encinci ya-50 rand